Méi Loscht um Sport maachen an de Schüler méi Méiglechkeete ginn, mam Zil, déi ganz Schoulcommunautéit méi fit ze maachen. Dat ass dat iewescht Zil vun der Initiativ LN-Fit, déi sech op zwee Voleten opspléckt. E Workout of the Week proposéieren, dee mer mat all Schüler an all Sportsstonn maachen. An anerersäits eis Offer nieft dem regulären Schoulbetrib ausgeweit hunn op bis zu 15 Stonnen d'Woch, wou d'Schüler kënnen nieft der Schoul an hirer Fräizäit quasi an d'Hal kommen, Sport maachen an och am Fong selwer bestëmme kënnen, wat se dee Moment wëlle maachen. De Succès gëtt der Schoul Recht, och wann de Corona en Abroch mat sech bruecht huet. Ronn 2.000 Aschreiwunge goufen et schonn fir dëst Schouljoer. Ech kommen all Zweeten Dag heihinner. Ech fannen dat da ganz flott. Oft kloteren ech mam Emma. Et gëtt eng d'Méiglechkeet Sport ze maachen, och während der Schoulzäit. Dat heescht et muss een net onbedéngt an engem Veräin sinn. Et huet ee vill vill Ofwiesslung. An och d'Enseignanten hu schonn ugebass. Mir hunn effektiv Proffen, déi op eis duerkommen a soen, hei ech maachen dee Workout mat menger Klass virum Cours, maachen ech all Woch, dat kënnt super un bei de Schüler. Anerer, déi soen, hei meng Schüler, déi souze lo schonn eng Stonn laang, ech bauen deen an, fir se e bëssen erëm opzelockeren, fir datt se erëm e bësse méi rezeptiv ginn. Am zweete Projet gëtt et eppes méi eescht. D'Ardenne ronderëm Wolz waren Zeie vu schlëmme Gefechter am Zweete Weltkrich An déi Jonk hunn sech domat beschäftegt an engagéieren sech, d'Erënnerung héich ze halen. Dem Lycée geet et drëm, d'Geschicht anescht un d'Schüler ze vermëttelen. Mee wa mer en Travail de mémoire ginn man, da gi mer, da gi mer op den Terrain. A wa mer op den Terrain ginn, da kann een d'Geschicht spieren, d'Geschicht richen, d'Geschicht gesinn. An dat ass domadder, doduercher léieren d'Schüler vill méi. Fir mat der Zäit ze goen, setzen se op Podcaste wou d'Schüler sech mat de Mënschen an hire Geschichten am Krich beschäftegen an doduerch en emotionalen Zougang zum Krich kréien. Et geet ëm d'Leit, déi dat erlieft hunn, et geet ëm Fraen, déi do waren, et geet ëm Judden, déi do gelidden hunn, et geet ëm dat alles. A mir probéieren eben dee ganzen Ensemble un Saachen iergendswéi esou ze verpaken, datt et och eng nächst Generatioun interesséiert. Mir hunn eis flaach an de Gruef geluecht an dunn hunn ech mengem Papp säi Rot befollegt. Beim Ugrëff ëmmer de leschten, beim Réckzuch ëmmer den éischten. Dës Geschichten hunn se méi jonke Schüler awer och am Kader vun offizielle Momenter virgedroen. An d'Stad, mir waren hei zu Wolz um Schumannseck an do hate mir ëmmer esou eis Texter, wou mir dann och gesot hunn, okay, mir wëlle gären dat doten, déi dote Geschicht wëlle mir eraushuelen an déi dann och virlesen a virdroen an och erklären, firwat dat da sou wichteg ass. Et sinn einfach esou vill Zäitzeien, déi mëttlerweil net méi do sinn. Et sinn der jo quasi guer keng méi do. An doduerch mussen mär Jonker elo probéieren, Passeur de mémoire ze spillen an dat, wat mär scho gesot krute vun aneren, virunzeginn. Dës jonk Passeurs de mémoire sinn och am gaangen ausgebilt ze gi fir Visite guidéeën an der Géigend vu Wolz ze maachen an dofir ze suergen, datt dat wat deemools geschitt war net vergiess gëtt.